Hello, hello, tuni a Pochury teni hi, ama teni hi. Koitobang in sa nom nom uva le, in contact thei u hi. Itobang building hi lang, itobang in hi jong le. Ready sa kahi ve na. Hiche gollhang Gogo hin. Ama hi atahsa lai vang a lunggel di hi am hi ti chu chomkhat ka heu tin. Bangalore jo kita na. Chun le le, he thei ji lou chu. Ama hi le, ama hi le, lang tong khat. Ama hi le, nungah hat ni thim hin. De ka thim ta hi ama hi. Pa pa thang ta ka chiu ne. Ama hi le. Ngaidam, ngaidam, ka thu me. Ngaidam, okay. Ngaidam. Tuni. Nga ko la CPO. Tu chunga hung si la CPO cracker ho khat hi la ma. Kimana. Veu lang khat. Ka kou ahile, nang hung ji lou, nang hi khaobong pu tabang, i kou le hung lou, i kou hi le hung. Oh, sei kit no kha ve ho, sei leng kai them thei he. Ni kou a le ka hung lou ding. Ni kou lou a le ka hung, tabang mi kahi ha. Oh. Tong go hin. Koi ham nungah ho jong hi, ka he kam ta hi, ka lou. Teacher, Miss, Miss? Logos teacher, Miss Naomi. Miss Naomi na. Miss Chongneo. Miss Chongneo na. From Bangalore. Bangalore. Ana sa thei na e le. Sir. Amai le, amai le le. Sir Jampu. Oh, Jampu. From Kalanphai. Kalanphai. Songil. Volunteer. Volunteer na. Amai le le. Amai le. Amai le. Amai le. Mahason. Master of Education. Okay. Aban tin le dong master ka ne. Akita, akita, akita. Na. Akita. Dong master. Kim ai lo le lo jong hi ho. Mi ho introduction hung bol lo thim e. Hi tu ma upload te. Chok kayo. Chok kayo, chok kayo. Chok kayo. Ale, ta hi la. Ale, ta hi. Che a. Ama hi la koi ham? Ama hi Gilgal a dinga chowkidar. Chowkidar na, ta. Newly recruit ahi ama. Newly recruit na. Ama hi. Ale, ama hi. Mona Lisa. Head of the family. Head of the family ama ta hi. A siblings ho hi avet kol na. Avet kol na. Abana hi ta hi le. Kim Kim. Kim Kim na. Reuben, Reuben Satmang chanu na. Satmang chanu. From Ebenezer. Ebenezer. Tua dinga hi ama hi pharmacist na, pharmacy tou ji he. Apa ya ba na. Ta ho le le. Akisel hi bo, ama le. Ama hi le, Lhingmeithem, nungah phal ta, mi neo. Ba na ama le. Ama hi le, Sangmon, Sangmon. Pi um ta. Ama hi khe kha e. He kha. AP dua du, AP. Oh, AP na. Kinepi um ta, tahsa jong a hoisel, nungah ho kichu he ama hi. Ale. Hi le. Aba na han ta ho la mai. Choi, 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 choi. Choi la le. Mo hi hi le. Danny and co. Danny chate he na. Go. Chomkhat phat hung pe thei a, introduction ka bol nom e. Chomkhat ka kiholim te hung tu dio. Khatam. Khatam tu. Bol ha che, sanga che, ka thing ne ha bol. Ama hi tu le tua ipi dinmun tu ham, ne khat explanation ka bol a. Youth Secretary, Gilgal. New Life Baptist Youth Department a Youth Secretary na. Church Secretary hi e. Amin ho ga sei thei dem, dongma nei em? Dongma nei em? Nei e. Nei e. Apart follow hi, hoisela bol nam, ATM kita nam? 50 he. 50. 100 ka pi ta 50 sa na lai. Ai, lamkai dinga chu alo thei lou na. Hola, mo bu kiti cha mo lai. Ai, hoi la. Tu chunga hi lamkai pu na crew member ho ti dem na, houbung youth member ho hi ang to na dei nam? Ang sa nam? Ka lungheisel jeng e. Lungheisel na. Aleng la kim. Kipa mai la lamkai pu. Hiche a hi. Pansop dan. Ka sei be nom khat um e. Hi neo. Ama hi neo khat introduction ka bol o. Ama hi tukum March ka het kilo a le March la a chu Master of Education ahin chai hin, first class ahin chai ahi in. Tua hi Gilgal sunga hi Children Sunday School na. Primary ho ahil ahi in. Chuna ban ting le houbung tucha a jong ka lhanu ahi in ting le office office staff la jong ti thei ahi tai na. Office chowkidar. Ba mai ngo. Ama hi portfolio atam atam hol jing ahi. Portfolio atam ahi. Ating le, houbung lang seh seh hilou, insunga dinga jong mi poimo tah. Mi tah ahi e. Houbung khosunga dinga na. Houbung sung khosunga dinga jong, lhang sunga dinga jong. Aman ei dalha diu hi thom ha um lheh jing e na. Ama jong hi ei dalha jong diu hi, ana gel hi lai in lang. Ana gel pai chom kha hi, gospel na ti dan che na gel pai. Ala dongma lang a le cheng ve tam. Ama hi ong. Dongma lang chu sei nom pon hi jong le nei do a hi le vang chu ga sei ing ka ting na. Nasa hi ta e ma. Nasa e. Nasa hi ka ti le pha i jing e na. Ele ka ga hap be di ham. Hap be to mo. Super glue ho sa chu nasa hi ta e. Aman a cha na nan cha. Ala ba na la. Ba na hi. Ate ni na ka introduce mo ta ma te ni. Ka te ni hi ahi le tu kuma dinga class 12 sim lai ahi honin. Class 12 na. Ka het hi lou a hi le gulang a helou um lou hi tai ma te ni. Amin ga sei. Lat he jing honin chi hi le, Lamneihoi from Kananphai, chi Lhingboi Kim from Seijang. Seijang? Seijang. Tua, Kole langa Seijang khu. Jiri Road ahi e. Seijang a chu 2022 a khong kha. Ama te ni jong hi. Ama te ni jao lou le khanglai na to chu hing jao lou ti di ha. Come on, come on, nice to meet you. Keng le. Abana hi la, hoilai introduction bol de ham. Ama hoi na. Ama hoi. Lut na ngam mai poi. Ni kha ko lo to ma. Kha ko lo, kha ko. Ama hi U Deni hi e. Sugar Daddy, i het ding ma chu Sugar Daddy. Cha, anunga ho khu hi a hi le. A crew member ho hi na. Ka ama ga het thei ding a chu theologian jong, BTh jong ahin chai ahin na. Hichi kiu se hi lo hotel khat jong anei in. Ipi te na hotel min chu? JK Gin. JK Gin ahi e. A location na? A location chu hi le, Nehru Marg Junction ahi e. Kipa mai le, bro ngo. Thank you. Sir. Ale. I bought six men and only seven, okay? Oh, okay, yeah. Ale, dongma nei tam ma hin. No, single, single. Sir, nang kivet thei lo. No. Ale, sei neo bol tam. Dang hoi la le. Chong le na. Hello, hello, bro. How are you? Come on. Ama hi hi le, Kananphai gulam, mi mantam tah, Thangminlal ahin. Kananphai a se hi lou in na. Gilgal a dinga. Mi mantam tah ahi in. Aban tin la ama hi to khat a um ahi le, a um lou ahi le, i lungmong thei lou hi na. Mi sei ngai tah ahi e, ama hi. Allah hung lai nu hi la le. Nem na hoi. Anjali. Mi kili bat. Dongma nei tam. Na bet lai ta hi la, sikar. Ale nao, hung tong kin. Hoi selen ga bol interview, amin ho hen lang dongma sung sang thu kha be. Hoi, a hoi thim e ma hi. Ama hi, amin ahi le, Nemneihoi ahi in, a khumin tah tah chu ahi ahi le, Ti Thonglong Ti Khunum ahin tu ahi, temporary a address chu ahi le, Gilgal ahi e. Single lai ta, mingle. Tu chunga. Sei ta, sei ta. Tu chunga hi chan gei a nom sa am. Kaya ban so ma chi. Nom val e. Ei bang a pang ngan ngan, kei ding jao lou. Ale pasal hi tabang le de am. Na, sang ding na, ka pang ko ni ki banda hi kim. Tabang ma nen ho pia. Kan ho pe ding. Ale ta na hel mi jat na mam. Koima. Ji thei lou e. A um e, tu ta le. Um lou. Tu ta le hai na mi ho ka tha si ke. Mi ho. Ho pi lang na. Sina sina hoi ta len jo ha ngai. Jo ha ngai na. A go lang ho koi tabang ama hi be ben lang kha be hung ding do. Ta sang ve num diu hi. Ama. Ave to pi nau, a to dan ho jong, a din dan ho jong. Hung kipai jong. Tuni hi, front a hin bol o, front a, front a ini, front a ga. Tuni hi New Life Youth Department ho in fundraise bolna dinga hi, kha insuna hi, blanket ho don khom uva, tuni lai a tui thava dunga hi asong u hi, aga visit hi.